Üks väga tähtis asi peale turbamulla ja väetamise on okste lõikamine. Nad on nagu sõstrapõõsadki, oksad vananevad aegade jooksul. Ja siis tuleb seda vaadata ja jälgida. Just selliseid oksi, mis on, oksad on vananenud, koor on alt lahtine, räbaldunud juba ja üleval enam ei ole, näete siin, nagu eriti marju ei tule. Ja siis tuleb need oksad kas vara kevadel või hilis sügisel ära lõigata, kusjuures erinevalt sõstrapõõsastest tuleb jätta maapinnale tüügas. Ütleme 5 cm kuni 10 cm tüügas ja siis ta ajab siit nagu uued. Näete, siin juba on lõigatud väikene oks ja siit ajab uued. Nüüd ma lõikan praegu lihtsalt teile näidiseks selle. Aga üldiselt lõigata oksi hilissügisel või varakevadel ja jätta üks niisugune tüügas. Ja vot siit ta siis nüüd ajab endal neid uusi võrseid ja selliselt ta nüüd nagu noorendab enda põõsast ja kui selliselt pidevalt jälgida neid põõsaid ja kevadel või hilissügisel neid oksi lõigata, siis need põõsad kestavad teil hästi kaua ja annavad ka ilusat marjasaaki. Ja muidugi ütlen ka seda veel, et kindlasti kultuurmustikas tahab päikselist kohta, ärge puude alla istutage. Samal ajal pean ütlema ka seda, et mustika saaki või marju väga kiiresti ei saa. Kui te istutate taimed, siis tuleb võib-olla paar aastat oodata. Muidugi see oleneb sellest, kui vanad te taimed istutate. Aga üldjuhul ikkagi läheb, et tõsisemat saaki saada, siis ikka läheb 2-3 aastat. Mida veel öelda? Muidugi soovitame seda, et oleks aed ümber, sest et metsaloomad armastavad ka neid taimi väga, nii et pange ikkagi aeda need taimed ja kuna nad on väga pikaajalised taimed, siis just see, et see kasvukoht oleks määratud nendele pikaks ajaks, et te ümber ei istutaks. Ümberistutamine ei mõju neile hästi, vähemalt 2 aastat taimed jälle kosuvad ja hoogu saavad sisse. Aga muidugi marjad on väga head. Muidugi ütlen ka seda veel, et kui mustikamarjad näete, et nad on juba mustad, võtke siis ja proovige üks mari. Maitske ära, siis te näete, kas ta on hea või ei ole. Kui ta veel hea ei ole, siis hoidke teda veel nädal aega. Vot siis te tunnete, siis on nad väga mõnusad marjad ja kohe palju võiks süüa neid.